miał być chłodny dzień kwietniowy. We mgle smoleński las się budził, płynął w powietrzu kryształowym samolot pełen ważnych ludzi. W domach zostały ich rodziny, otwarte książki, wielkie plany, niedokończony kęs wędliny na talerzyku z porcelany. To przecież było niemożliwe, by im coś złego stać się miało. Pogodne czoła, włosy siwe, a w oczach mądrość i dojrzałość. Lecieli złożyć polskie kwiaty na polskich grobach we wsi Katyń. Lecieli złożyć polskie kwiaty na polskich grobach. I nagle świat jak balon trzasnął, w sekundę strachu i rozpaczy. Nastała ciemność, po niej jasność, gdzie Bóg pozwolił się zobaczyć. Wybuch, szarpnięcie, przerażenie, gardłowe krzyki, ognia ściana, ostatnie życia, doświadczenie. I spokój przed obliczem Pana. To było przecież niemożliwe, by im coś złego stać się miało. A tutaj krew na włosach siwych i koło ciała inne ciało. Lecieli złożyć polskie kwiaty na polskich grobach we wsi Katyń. Lecieli złożyć polskie kwiaty na polskich grobach. Gdy w trumnę się tu polew zmienił, to nawiedzony dyplomata 15 minut po zdarzeniu wskazywał sprawców gestem kata. Winni piloci wyrokował z wyraźną nerwowością mściwą, gubiąc w niewyważonych słowach słynną oksfordzką powściągliwość. O losy władzy troska szczera wyszła nie tylko z MSZ-u. Marszałek Sejmu drzwi otwierał prezydenckiego gabinetu. Ale czy pojąć ktoś potrafi premiera Tuska dziwną minę z kilku smoleńskich fotografii, na których ściska się z Putinem? Z kilku smoleńskich fotografii, na których ściska się z Putinem. Z kilku smoleńskich fotografii, na których ściska się z Putinem. Czy w chwili tej zdecydowano, ażeby śledztwo dać Rosjanom? A tam w błotnistej krwi leżeli najlepsi z nas, elita elit. A tam na wrogiej, grząskiej ziemi najlepsi z nas leżeli niemi. Spoczęli blisko tych, u których wykryto w potylicach dziury. Złączeni z nimi strasznym losem, pod koronami smutnych sosen. I znów nie zdołał ukryć zmrok rozmyślnej
profanacji zwłok. I znów nie zdołał ukryć zmrok rozmyślnej profanacji zwłok. Przedstawiciele polskich władz biegli w medycynie i prawie, sprawują nad przebiegiem prac profesjonalny nadzór, a więc ekipa działa znakomita. To oficjalny komunikat. Gdy powracali do ojczyzny, jak spakowali ich Rosjanie, w przód poskładawszy, trzeba przyznać, szczątki z wyraźnym zaniedbaniem. Tłumy wyległy na ulicę, aby poległych móc pożegnać. I wbrew doraźnej polityce czuło się, że jest Polska jedna. I wbrew doraźnej polityce czuło się, że Polska jest jedna. Ale to trwało tylko chwilę. Nie można żyć w pozornej zgodzie. Wnet przybrał stary spór na sile. Żółć się rozlała po narodzie. Pijani w sztok degeneraci z puszek po piwie krzyż nosili. Zapewne dobrze ktoś opłacił błazeński śmiech z powagi chwili. Zapewne dobrze ktoś opłacił błazeński śmiech z powagi chwili. I namnożyło się szyderców, łobuzów najgorszego sortu, co w złości i bez Boga w sercu z tragedii śmiali się dla sportu. Ci naturalni sukcesorzy Volksdeutschów i ubeckich drani, na antypatriotyzm chorzy, majestat śmierci mieli za nic. Na antypatriotyzm chorzy, majestat śmierci mieli za nic. Wrzaskiem głuszyli śpiew modlitwy w centrum Warszawy, na Krakowskim, w ramach inspirowanej bitwy ze sprawiedliwą częścią Polski. Prowokacyjne zachowanie cieszyło się poparciem mediów, co systemowym mózgów praniem panować chciały nad tragedią, co systemowym mózgów praniem panować chciały nad tragedią. A oficjalne stanowisko brzmiało: samolot zszedł za nisko, w pogodzie złej, źle dowodzony przez niedokładnie wyszkolonych pilotów. I zamknięty temat, innej interpretacji nie ma. Wypadku wersję ogłoszono w sosie pokrętnych komentarzy, bo nie zabrakło, jak wiadomo, dyspozycyjnych dziennikarzy. A ktoś miał wątpić w błąd pilotów oraz naciski prezydenta, szybko doczekał się kłopotów, bo presja była niepojęta. Nakazem ślepa wiara w bzdury antysmoleńskiej dyktatury, nakazem ślepa wiara w kłamstwa niszczycieli państwa. Dla wszystkich nas, obywateli, Smoleńsk był próbą charakterów, jakbyśmy nagle się cofnęli do głębokiego PRL-u. Przyszło nam przed wyborem stanąć, czy lepiej konformizmem świecić, wspierając wersję narzucaną, czy jednak zdobyć się na sprzeciw.
nakazem ślepa wiara w bzdury antysmoleńskiej dyktatury, nakazem ślepa wiara w kłamstwa niszczycieli państwa. Nie każdy służyć chce ojczyźnie, więc na zasadach takich samych miliony ludzi w komunizmie godziło się na białe plamy, gdy Polskę w łapy chwycił Stalin i wolność zdusił do minimum. To komuniści powielali sowieckie kłamstwo o Katyniu. Nakazem ślepa wiara w bzdury antysmoleńskiej dyktatury, nakazem ślepa wiara w kłamstwa niszczycieli państwa. Wy co wierzycie w ruską brzozę, która jest twardsza od diamentu, że tu polewa rozciąć morze i zamordować prezydentów. Puknijcie się we wklęsłe czoła, wy co przekonujecie naród, że kolos się obrócić zdołał na wysokości metrów paru. Nie mówcie o pilotów w błędach, bo gdy samolot stał w płomieniach, żadna decyzja i komenda nie mogły przynieść ocalenia. Wy co bezmyślnie popieracie oddanie śledztwa w ręce wroga, przeciwko Polsce jawnie gracie, zrozumcie, że nie tędy droga. Wy co do braw składacie dłonie, poklaskać kłamcom wam wypada, stajecie po rosyjskiej stronie, a to jest zdrada, zdrada, zdrada! Z wami czy bez nas świat będzie trwać i kręcić się z tą samą siłą. Lecz my musimy prawdę znać, aby historii odpowiedź dać, co nas niewiernym się zdarzyło. Po zmarłych, których nie ma wśród nas, nic nie wypełni głuchej pustki. Będzie mgłą dymił smoleński las, a nam anestezjolog czas pozwoli rzadziej łzawić chustki. Jest naszym świętym zadaniem dziś poznanie największego z nieszczęść. Będziemy w marszach pamięci iść, będziemy w marszach pamięci iść, choćby z nas drwiono mocniej jeszcze. Z drogi ku prawdzie nie wolno zejść, zwycięstwem jest przetrzymać klęski. Tylko Panie Boże, miej na wieczne życie w opiece swej tych, co zginęli nad Smoleńskiem. Z drogi ku prawdzie nie wolno zejść, zwycięstwem jest przetrzymać klęski. I tylko Panie Boże, miej na wieczne życie w opiece swej tych, co polegli nad Smoleńskiem. I tylko Panie Boże, miej na wieczne życie w opiece swej tych, co polegli
co polegli